Ovog jutra brzom i efikasnom akcijom pripadnici MUP-a u Kraljevu pronašli su trojicu maloletnika koji su, kako se sumnja, 25. oktobra pretukli takođe maloletnog dečaka, a snimak brutalnog prebijanja objavljen je na društvenim mrežama. Zbog čega se dešava vršnjačko nasilje, a zatim i postavlja na socijalne mreže? Ko su deca koje zlostavljaju, a ko su najčešće žrtve? I kako vaspitati decu da ne budu nasilna ako su izložena brojnim izazovima u svom okruženju, ali i u virtualnom svetu? Na tu temu danas govore psihoterapeut i osnivač Instituta za edukaciju Bojana Stanković i direktorka Osnovne škole Svetozar Marković Ivana Orulecki. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u Novo jutro. A na samom početku uključujemo i našu dopisnicu Aleksandru Petrović iz Kraljeva, njenog sagovornika sa najnovijim informacijama. Aleksandra, dobro jutro ti želim. Juče je u Kraljevu objavljen snimak vršnjačkog nasilja. Na videu se vidi kako jedan od trojice mladića pesnicom u glavu udara dečka koji nakon toga pada na zemlju. Ovaj slučaj nije prijavljen policiji, ali je nakon objavljenog videa policija identifikovala trojicu maloletnika i pokrenula istragu. O vršnjačkom nasilju ovog jutra razgovaram sa psihologom Petrom Jeknićem. Gospodine Jekniću, dobro jutro i koji je vaš komentar na ovaj video koji ste pogledali juče? Dobro jutro. Sve, hajde da kažem češće, često se desi da se objave snimci, iako se vršnjačko nasilje dešava u kontinuitetu, dakle, od kad postoje deca, postojalo je vršnjačko nasilje. Naravno, ta potreba za objavljivanjem je novina, ali pravo da vam kažem, za mene kao psihologa i psihoterapeuta do pre 2 meseca bila je novina seksualna orijentacija kroz dreser, pa mi je onda došao na seansu čovek koji je kroz dreser, pa sam morao onda da čitam i da se informišem šta je to. Vršnjačko nasilje je nešto što počinje da se diferencira naročito od 12. do 15. godine, preduslovi postoje i ranije. Tada se redefiniše grupa i onda ulazimo u neki, ajde da kažem, stanje čopora. Nažalost, pojedini ljudi ostaju, deca, mladići, ljudi ostaju ili devojke ostaju u tom obliku organizacije i kasnije, pa nije problem ako je čopor ili grupa od 12. do 15. godine. Problem je ako je to sa 30, 40, 50, mislim na navijačke grupe, partijske organizacije i tako dalje. Ali hoću da kažem da je u ovom slučaju baš taj odnos čopora, odnosno jaki smo kada nas je više. Jeste, jer čopor ne podrazumeva jakog pojedinca i sada ono što se dešava, dešava se što i u društvu zapravo se dešava, jer uvek je stanje među mladima odraz stanja u porodici i u društvu. Jako je važno vidjeti kako će ovo biti propraćeno, ne od strane medija i nas koji se ovime bavimo, nego od strane nadležnih organa, ne zbog drastičnosti kažnjavanja, nego zbog edukativnosti onoga što iza ovoga svega stoji. Ajmo da gradimo društvo jakih pojedinaca koji su sposobni da preuzmu odgovornost za svoje postupke i onda ćemo možda nešto uraditi. Čemu potreba? Znamo da je sve više ovakvih videa koji se dele po društvenim mrežama. Čemu potreba za tim? Kažu da je potreba čoveka današnjice da bude viđen i to se, vidite po YouTube-u, razne stvari se dešavaju, neshvatljive nama iz prošlog veka, ali biti viđen, da neko vidi, da jednostavno ta potreba da se identifikujemo sa nečim brzim, kratkim, efikasnim i tako dalje. Sada kriterijumi i moralne vrednosti su se malo promenili, tako da to je jedan od problema sa kojim se svakako srećemo. Na koji način se boriti protiv vršnjačkog nasilja? Nikako, jedino što gledamo da bude čitava priča, dakle, sa što manje žrtava, a inače vršnjačkog nasilja će uvek biti, jer uvek će biti problema i u društvu i u porodici. Gospodine Jekniću, hvala vam puno na ovom uključenju. Evo, kao što ste čuli, vršnjačko nasilje jeste problem koji od uvek postoji. Objavljivanje na društvenim mrežama je novina, ali u svakom slučaju svi segmenti društva treba da se bore protiv njega. Toliko za ovo uključenje iz Kraljeva. Studio. Hvala ti, Aleksandra. Hvala. Naravno, i odmah uključujemo naše gošće u razgovor. Evo, kao profesorka i kao direktorka škole i kao psihoterapeut, kako vi vidite sad, možemo reći, ovaj slučaj koji je potresao sve nas? Šta ne se dešava sa decom? Nije prvi. Mislim, uzroka je dosta faktora koji utiču da je nasilnog ponašanja više i da ono brutalnije ima puno, nažalost. Prosto jedna opšta nesigurnost, frustracija nekih osnovnih potreba, situacija u društvu, vidljivost nasilja na svakom koraku, dosta nasilne komunikacije.
S druge strane, evo sad smo baš pričali da sad ima više na početku ove godine, deca su 1,5 godinu dana bila, kažem, nisu išli regularno u školu i to je malo doprinelo da se to neko uživo druženje, neka akcija konstruktivna, da je bilo manje prilike za to, a odmah, mislim, posledica jeste više nekog destruktivnog ponašanja. Sama ova situacija sa koronom, svi ti strahovi, ili tako, anksioznosti, razne vrste čuda koje nosi sa sobom, ili tako? Frustracija, nemaju druge modele, nisu okupljeni oko nečeg konstruktivnog, da kažem, da delaju zajedno, da nešto čine. Ali kako se desi da se ne okupe oko nečega konstruktivnog, pošto im to nedostaje, nego maltretiraju drugare iz škole? Pa dobro, to nije slučaj kod sve dece i to moram da kažem. Ne, naravno, možemo reći da su ovo slučajevi. Oni koji su okupljeni oko nečeg konstruktivnog, a to je škola, to je sport, to su sad druge aktivnosti dečije, tu škola zaista može da ponudi dosta toga, pre svega u prevenciji da do toga dođe, da okupi decu na jedan kako razumeti to da oni slikaju, da niko ne priskoči? To je sad, ali vidite, evo sad se slikalo pa se rasvetlilo. Mislim, i to je strašno. Strašnije je onaj koji slika, a ima obavezu i mi ga učimo u školi da to odmah prijavi. Ministarstvo unutrašnjih poslova je izdalo saopštenje gde je između ostalog da se prijavi svako nasilje, ne da se samo snima. Ali negde evo pričamo o tome kako su oni nesnađeni, ali tu i porodica. Evo otac jednog dečaka, jednog od ova 3 dečaka se na Facebooku oglasio i rekao je da njegov dete nije vaspitavano na takav način, da maltretira drugu decu, da je vaspitavano su sva deca ravnopravna i da smatra da zajedno s nadležnim organima ovo treba da reši i da je prosto u pravu što su nadležni organi reagovali. Znači, prebacimo odgovornost u treće lice. To logika kolektiva, čopora, čega? Tako, evo sam ovako da se vratimo ono što je od malo veće važnosti, a to je da najvažniji prvi i osnovni model ponašanja su kod deci roditelji. Kao dugogodišnji direktor predškolskih ustanova i unazad par godina bavim se istraživanjima na temu koji su to spoljni faktori koji pozitivno i negativno utiču na psihičko i emocionalnu stabilnost naše dece. Na osnovu toga sam izdala knjigu Deca uče od nas, gdje se tokom cijele knjige provlači glavna rečenica da su prvi i najvažniji model ponašanja roditelji. Ovdje ćemo se držati, da kažemo, uzroka. Ovo je sve posljedica, ali ajmo da vidimo to na tom dubljem nivou, emocionalnom nivou što potiče iz kuće. Deca prirodno uče oponašajući. Najvažniji model jesu roditelji u predškolskom uzrastu. Kasnije to budu... Dobro, koliko je meri može škola da utiče okolina, društvo, gde se, ajde kažemo, nekde, ajde kažemo, promoviše takve vrste ponašanja? Da se podiže se ista. Ali sva deca žive u istom društvu. A koje su to onda deca koja vrše nasilje? Ali ajmo prvo da podsjećamo i da podignemo svest kod roditelja da su oni prvi i najvažniji model gde oni jedini mogu da kontrolišu uopšte ono što njihova deca rade u toku dana. Šta njihova deca, to ne može škola i sistem da kontroliš. Počnemo prvo od tih nekih najosnovnijih, jer najvažnije je taj period od 0 do 7 godine, kao kamen temeljac, na koji se i sve potiče od razvijene emocionalne stabilnosti, na koji se kasnije nadograđuje intelektualna i socijalna stabilnost. Da vam kažem, nije bilo direktno u odnosu sa decom, ali deca su najbolji primjer i pokazatelji kroz svoje emocije i svakodnevne aktivnosti i njihovo ponašanje. Da li oni su se suočavali kroz model roditelja ili uopšte okoline? Male dece, neka sklonost ka tome. Pa, da vam kažem, ja sam izašla od te istraživanja kao, kažem, direktor predškolskih ustanova. Uvijek mi je bilo interesantno zašto mi neko dete dolazi u vrtić nasmejanije više od druge dece. Zašto mi neko dece produktivnije i zadovoljnije, interesantnije i učestvuju u raznim aktivnostima. I na osnovu toga, unazad par godina sam zašla i svakodnevno se na tom nivou bavim baš tim istraživanjima. Ovo je sve posledica. I jako mi je drago što se zaista dosta priča o tome, čak i naša premijerka često spominje kroz neke izjave koliko je važno staviti akcenat na značaj porodice i vaspitanje dece, jer ta deca su sada deca i oni usvajaju model ponašanja od strane roditelja, od strane okoline, društva, ali opet smo mi roditelji odgovorni da posmatramo i da vidimo gde će naše to dete sa 10, 12, 13 godina, gde se to dete kreće, pa ne možemo angažovati druge ljude da kontrolišu našu decu. Mi moramo biti prisutni u naučimo kako da izađu na kraj sa frustracijama. Frustracije su prosto deo vaspitanja. Ne mogu roditelji danas trče da im sve potrebe zadovolje sad i odmah. Ne. Potičemo frustracije, opet potiče od emocionalne nestabilnosti. Izvinite što stalno potenciram, ali sve na emocije. Ajde sad u školi, kako primetite koje dete je sklono nasilje? Već u predškolskoj ustanovi da kontroli i da kanališu i bes i nezadovoljstvo. Tako je, to je ono što kažem. Model ponašanja jesu roditelji, ali kad dete
krene u vrtić, onda 8 sati provodi u vrtiću, tu je već model ponašanja i vaspitač. Da, naravno, to sam već sad tela kažem, ima tu i vaspitač, ima i tu nastavnik. Sad, direktorka, vi ste u školi, osnovna škola Svetoslav Marković je u pitanju. Vi imate mnogo dece, pretpostavljam. Kako znate ko je dete sklono nasilju, a ko je dete ugroženo, ako nije u pitanju fizičko ili psihičko? U moje doba se govorilo problematičan, je li tako? Da. Danas se govori hiperaktivno. Istraživanje u projekta Škola bez nasilja je pokazalo da mi manje posla imamo sa fizičkim nasiljem, ovako brutalno. To je možda nekih, ne znam, manje od 10%, 5% recimo. Mnogo je više emocionalnog nasilja i ono što je, prosto mislim da i komunikacija postala takva, povređujuća među ljudima i ono što jeste sad uloga škole, mi najčešće se bavimo nasiljem na prvom i drugom nivou i to nekako rešavamo. Prvo na način da decu okupimo oko nečega, znači preventivnim programima, a onda i da im osvestimo različite oblike nasilja i posledice. A kakva je saradnja s roditeljima kada kažete vaše dete psihički maltretira drugo dete? Da vam kažem, roditelji, ako su saradnici i ako smo na istim vrednostnim pozicijama, oni pomognu, a mogu i da odmognu. Škola ima procedure kako reaguje, ima tim, tačno se zna, odredi se nivo nasilja, pozivaju se roditelji, uključuju se roditelji, a imate i onih koji prosto ne prihvataju prvo te kazne. Onda ulazimo u nešto što je kao isleđivanje deteta, pa moje dete nije krivo, pa je manje krivo. Prosto ako su se potukli, ako je došlo do fizičkog nasilja, treba da imaju istu kaznu, treba da imaju društveno koristan rad, da im ponudimo neke druge oblike ponašanja. Tu mi imamo, mislim, većina roditelja ipak sarađuje, ali imamo i onako, dešava se da roditelji prosto brane svoju decu. Da. A i druga stvar koja dosta utiče. A zašto je ovaj uzrast sada ključan? Mislim, i rekao i kolega, 12 do 15 godina, prosto to jeste ta faza, psihološki faza razgradnje self-procesa, kada su deca jednostavno ne brinu usmerena na sebe, investiraju u svoj self, doživljaj sebe i samim tim negde ne vide dovoljno drugog i potrebe drugog. To je prosto po definiciji manje empatije, ali ako imaju zdravu osnovu, o čemu priča koleginica, oni će i to razviti. I dovoljno je nekada da im osvestimo prosto, da taj drugi pati i da je povređen i to će promeniti ponašanje. Evo, Bojana, ovo je priručnik za roditelji, vaspitači i sve druge koji imaju kontakta s decom. Šta njih savjetovati? Šta savjetovati one koje imaju nasilnike u kući ili one koji trpe nasilje? Prvenstveno, najlakše je reći prebacivati krivicu na drugog. Treba preuzeti odgovornost. Ja sam majka dvoje dece i ako i moje dete ima problem, kakve god prirode, nije problem u detetu. Detetu treba model. Prirodno, dete se rodi i uči oponašajući drugog. Treba mu problem. Otvorena komunikacija. Šta bih posavjetovala? Da idu na lični i profesionalni razvoj. Da radi prvo na sebi. Ne možemo da sređujemo spolješnost ako nismo iznutra sređeni. Pored toga što stalno potenciram prvi nevažniji model iz porodice, a onda kasnije se nadovezuje i ostali. Birajte sa kime rade vaše deca. Da, i vaspitač može i tekako da utiče i da unazadi i da unapredi razvoj intelektualni i emocionalni kod deteta, kao isto i škola. Pa birajte, tu su roditelji da nadgledaju i observiraju šta u toku dana i ko šta radi sa njihovom decom. Druga najvažnija stvar koju mi moramo podizati svest u društvu, jer ovo je zaista na velikom nivou. Došli smo do informacije da je 2019. godine prijavljeno preko 850 slučajeva za vreme jedne školske godine nasilja. Prijavljeno zvanično. 2020. godine, kada je bila online nastava, taj broj je bio prepolovljen. A samo sada je u septembru prijavljeno preko 280 slučajeva. Što to govori? Da će do kraja godine biti 3-4 puta više nego 2019. godine. Ovo je problem svakog od nas pojedinca kao roditelja i mi treba da osvestimo, ključ u svesnosti da imam problem sa detetom. Na našem institutu krili smo program za roditeljstvo koji je neformalno obrazovanje, razvoj kompetencije vaspitača, jer su oni ključni u tom najranijem uzrastu do 7. godine. To je kamen temeljac na koji se kasnije sve ostalo nadograđuje, ali ako je on nestabilan, sve ostalo pada u vodu. I šta kaže svaki psihoterapeut kada dođe osoba, otprilike danas je prosek posle psihoterapeutima oko 30. godine, kada se ljudi razvijaju i onda dobijaju porodice, novi poslovi i nekako zapadnu u neku fazu emocionalne nestabilnosti. Šta dobar psihoterapeut prvo postavi pitanje? A da se vratimo u doba detinjstva. A to je to doba od 0 do 7. godine.
podizati svest u društvu. Zašto? Zato što ta deca sutra su neki roditelji nekoj deci. Neka deca će opet da modeluju roditelji. Pritom, ta deca će sutra biti odrasli roditelji koji će raditi u nekim javnim i privatnim, biti nekim liderskim pozicijama i treba da ih sledi neki narod. Znači, zato je važno osvestiti da ja, roditelj, imam problem sa detetom. I nije sramota. Kao kad nešto ne znam pa naučim. Postoje danas edukacije, edukativne korisne knjige. Iskoristite besplatnu digitalnu tehnologiju i ona jako utiče. Ovo sve sada jesu model ponašanja krivi roditelji, da kažemo, nemojte krivi, teška je reč, odgovorni više, ali ajmo da kontrolišemo šta to deca danas, ove moderno doba digitalne tehnologije. Pa dobro, kad pogledamo sve sadržaje koje konzumiraju, to je, tako možemo reći, ima svega i svačega. Ajde da kažemo, ajde da budemo... Ali ajmo da kontrolišemo. Da kažemo birali breše. Tako je. I to dosta bih utiče. mogla da pričam još jako dugo, direktorka, možete kratko samo da završimo. Kratko, prosto da je i Ministarstvo prosvete to prepoznalo i da od ove godine imamo platformu Čuvante, koja ima dosta sadržaja koje deca mogu pristupiti, i deca i roditelji, priloga raznih, o tome mogu da vide i vrste nasilja i neke situacije u školi, dobiju korisne savete, tako da eto da još kažem da mi se time u školi bavimo. Mogu da poklonim. Hvala vam mnogo. Da poklonimo sada, deca uče od nas, tako 3 knjige. Jeste, 4 knjige da poklonimo. Evo ja bih da ne uzde samo nešto korisno, da ne pričamo samo kako, ajde malo i da primenimo to. Na institutu EDEPA naši programi su priznati od strane Centra za klasifikaciju programa za edukaciju, program roditeljstvo, da ne pričamo sad o tome jer je dosta opširna tema, i neformalno obrazovanje, razvoj kompetencije vaspitača, da pripomognemo, da neka se jave na institut EDEPA, neka pišu, znači institutedepa@gmail.com, 10 besplatnih edukacija, napravit ćemo i kreirati jedan modul, celodnevni dan, jedan vikend, 10 roditelja i 10 vaspitača. Besplatno? Besplatno, pa moramo dati nešto besplatno korisno, nemojte samo da pričamo, da ne primenjujemo. Evo, jedan praktično, neka se prijavi 10 roditelji i 10 vaspitača, neka pišu na mail, napravit ćemo grupe zbog ove situacije u manjim grupama i da malo, eto, pripomognemo pri razvoju ove jako važnoj temi. Hvala vam. Milica će nam reći, ali tako